Para eliminar la tos con biomagnetismo, solo necesitas 4 imanes chicos de 2 centímetros, parecidos a los que te presento aquí. Puedes utilizar los pares laringe-laringe y angina-angina. Colócalos durante 30 minutos por la mañana y 30 minutos por la noche, ya sea con cinta de microporo o con cinta kinesiológica. Además, utiliza por las noches un humidificador de aire, al que le puedes echar aceite de eucalipto o manzanilla. Si no tienes un humidificador, no te preocupes. Tan solo hierve 1 litro de agua con 3 bolsas de té de manzanilla y coloque el recipiente a la altura de tu cabeza dentro de una habitación cerrada. El aire húmedo permite que se lubriquen las vías respiratorias y facilita la expectoración, por lo que vas a poder dormir sin tos toda la noche.